Jólaævintýri. Enn á ný var komið að jólum. Í augum flestra voru hátíð gjafmildi og fagnaðar, en í augum manns nokkurs Ebenezer Scrooge merktu jólin ekkert slíkt. Og fyrir Scrooge voru þessi jól líka en 7. frá dauða meðeigandans, Jacobs Marley. Scrooge og Marley höfðu starfað saman í mörg ár. Samt sem áður tók Scrooge dauða Marleys ekkert sérlega nærri sér og vann jafnvel daginn þegar hann var jarðsettur. Scrooge var nískur maður sem margir óttuðust, en enginn í Lundunum óttaði Scrooge meira en ólánsamur ritar hans, Bob Cratchit. Cratchit! Já, herra Scrooge. Hvað klukkan? Hún er 3, herra Scrooge. Og starfsteginum langt frá því lokið. Svo leyfist mér að spyrja á hverju þér eruð ekki að störfum. Já, sjáðu til, ég biðst forláts, herra. Gleðileg jól, frændi, og eins hjá yður, Bob Cratchit. Já, kæra þakkir, og gleðileg jól sömuleiðis. Nei, hégómi. Eru jólin hégómi, frændi? Þér getur ekki verið alvara. Jú, víst mér það. Gleðileg jól. Með hvað rétti þú glaður? Hvaða ástæði hefur þú til að gleðjast? Þú ert blá fátæk. Fyrst svo af hverju þú þá ekki glaður? Þú ert nógu ríkur. Sveit, sagði ég. Hégómi. Æi, góði frændi, ekki vera með reiður. Hvað ætti ég að vera annað þegar þú æðir hingað eins og auli og æpir gleðileg jól? Gleðileg jól. Hvað eru jólin þín annað en ástíð reikninga sem þú átt ekki fyrir? Sá tími árs sem að þú ert orðin eldri, Fred Richard. Ef ég fengi að ráða í því sérhver auli sem að rápar með gleðileg jól og vör honum soðin í jólabúðingi sín sjálfs. Finnst þér þetta nú hinn rétti andi jólana? Hafðu jólaandan þinn eins og þeir lestir, frændi, og láttu mig minn. En þú hefur engan. Eins og þú hefur nokkuð tíma grætt á jólunum. Ég hef ef til vill ekki hagnast að þínu mati, en jólin hafa auðgað mig á margan góðan hátt. Jólin eru góð ástíð, tími gjafmildi, góðmennsku og gleði og jólunum opna menn hjartað fyrir meðbræðurum sínum. Já, frændi, þóttu hef aldrei stungið gullmynt í vasa minn, þá tel ég að þau hefur gert mér gott og muni gera mér gott og ég segi Guð blessi jólin. Nei. Þar fór ég með það. Ég biðst forláts, hamingja sanna hvað ég er klaufskur. Þarna sérðu hvernig jólin þín leika mig. Ef ég heyri þig æmta eða skræmta fagnar á jólunum með því að missa vinnuna. Ekki vera reiður, frændi. Viltu ekki frekar vera kátur og koma heim til mín og borða með okkur jólamati? Þú fær mig ekki til að koma heim til þín nema þú býðir þangað til ég drefst og drægir mig þangað. Af hverju ekki, Scrooge, frændi? Farðu nú, frændi. Ég hef aldrei beðið neitt nema vináttu þína. Þú ert víst á förum. Gott og vel, frændi. Þó mér þykir leitt að þú sért mér svona reiður, þá óska ég samt gleðilegra jóla. Burt! Og farsæls komandi árs. Því, hégómi! Hvað nú? Á ég aldrei að fá frið? Hef ég þá ánægja að tala við herra Scrooge eða herra Marley? Í kvöld eru nákvæmlega 7 ár síðan fyrrverandi meðeigandi minn, herra Marley, lést. Jæja, herra Scrooge, þá gleður mig að kynnast yður. Og það gleddi mig verið þetta sagðu erindi þar svo ég kæmist aftur að verki. Ég er fulltrúi félags kaupsýslumanna sem safnar fé handa fátækum á jólunum. Eins og þér vitið eru mörg þúsund fátæklingar sem skortir brýnustu nauðsynjar. Eru engin fangelsi? Það er til mörg fangelsi. Og eru vinnuhælin en við líði? Reyndar. Þó ég kissi að svo var ekki. Verkafólki þar fær ekki næg laun til að kaupa kjöt eða eldi við eða mannsamandi húsnæði. Þess vegna gefi fé til að útvega ólánssömu fólki slíkar nauðsynjar. Hvað ætlið þér að gefa mikið? Ekkert. Ég held ekki upp á jólin og gef ekki fé til að aðrir skemmti sér.
En ég veit ég til að halda uppi fangelsum og vinnuhælum og þeir bágstöddu geta bara farið þangað. Margir vildu frekar deyja. Fyrst þeir verða deyja þeir þá. Það dræja minnst á kosti úr óþarfa fólksfjölda og það nú allt og margir fátæklingar á götunum. En fátæklingar... Fátæklingarnir koma mér ekki við. Vinnan kemur mér við og ég þarf að sinna henni og sælir, herra minn. Þér eru stundvís þegar þið eruð að fara, Cratchit. Já, herra, nema þér hafið eitthvað fleira sem ég á að gera. Þér viljið þið eflaust fá heilan frídag á morgun, Ef það hentar yður, herra, það eru jól. Það hentar mér ekki og það er ósanngjarnt. Ef ég drægi af yður dagslaun, þættiður ég þó ekki ósanngjarnt. En samt þykir yður sjálfsagt að ég greiði yður heil dagslaun fyrir enga vinnu. Það er bara einu sinni á ári, herra. Léleg afsökun fyrir að stela úr vasamanns hvern einasta jóladag. En þér berði vist að fá heilan frídag. En þér mæti þó þeim fyrr næsta dag. Ó já, herra, ég geri það og kærar þakkir, herra. Jakob Marley. Nei, ég líði þetta ekki. Nei, ég heyrir það, ég líði þetta ekki. Bull og þvæla. Nei, það getur ekki verið Jakob. Jakob, ert þetta þú? Hvað viltu mér, Jakob? Ebenezer. Nei, ég trúi því ekki. Ég vil ekki trúa því. Trúðu þessu og treystu mér.
Ég hef borðað eitthvað óhollt. Trúir á mig eða ekki? Ég trúi. En af hverju ertu í hlekkjum, Jakob? Þú varst duglegur í viðskiptum. Í viðskiptum? Ég var duglegur í því að blekkja fólk og svíkja og nú verð ég að gjalda þess. Hlustaðu vel, því brátt verð ég að fara. Ég kom að vara þig við, því þú getur enn sloppið við örlög mín, Ebenezer. Æ, takk, Jakob. Kærar þakkir. Þú reyndist mér alltaf góður vinur. Það koma til þín 3 voður í nótt. Var ég kannski of fljótur á mér að kalla hann góðan vin. Ef þeir koma ekki, þarft þú að líða það sama og ég. Því fyrsti andinn kemur á þinn fund þegar klukkan slær 1. Næsti andi kemur þegar klukkan slær 2 og svo þriðji klukkan 3. Æ, má þetta ekki bíða til morguns, Jakob? Mér veitir ekki af góðum nætursvefni. Þú sér mig aldrei framar, Ebenezer, en sjálfs þín vegna skaltu muna hvað ég sagði. Ég sveima vofur, svo vakna þú. Ég sveima vofur, anda reika Enginn leynir svartri sál. Ég veit þú líðir á hjartans mál. Ágirni fjötra hesti. Við frelsa henni frá. Klukkan er 1 og engin andar. Þetta var það bara draumur. Ekkert nema kjánalega. Ert þú andinn sem að Jakob Marley sagði að myndi koma? Ég er hann. Hver og hvað ertu? Ég er andi liðinna jóla. Góði andi, seg mér hvaða erindi þú átt við mig. Ég kom til að hjálpa þér, Ebenezer Scrooge. Æ, það er fallegt af þér en ég þarf bara að væra nætursvefn svo þú skalt bara fara svo ég...
Settu mig niður! Nei, mér er ekki alvara, ekki setja mig niður, ekki... Ó. Þú kemur með mér. Hvert þá? En ég er mennskur maður, ég hrapa. Þú rapar ekki, Ebenezer.